Les ciseaux cliquetèrent une dernière fois, et le monde d'Émilie bascula dans un silence assourdissant. « Penche-toi en avant », murmura Mathilde d'une voix rauque, comme un secret volé au vent de la mer. Puis, sous la cape noire qui enveloppait ses épaules, sa main effleura la nuque d'Émilie non pas par accident, mais avec une intention qui fit jaillir une étincelle électrique, un feu qui consuma en un instant les remparts de sa vie bien rangée. Émilie, 32 ans, avait fui Paris 6 mois plus tôt, chassée par un amour fané et un travail qui l'étouffait comme un corset trop serré. Barcelone l'avait accueillie avec ses ruelles labyrinthiques, ses mosaïques éclatantes et son air salin qui promettait la Renaissance. Elle s'était installée dans un petit appartement au cœur du quartier gothique, où les murs ocre suintaient d'histoires anciennes, et où chaque matin, elle s'asseyait à sa fenêtre pour observer les passants des amoureux enlacés, des artistes au regard fiévreux, des fantômes du passé qui semblaient la narguer. Elle était venue ici pour se réinventer, pour laver l'amertume d'un mariage raté avec un homme qui n'avait jamais su lire dans ses yeux le cri silencieux de son âme. Mais ce jour-là, dans ce salon de coiffure niché au coin d'une rue étroite de l'Eixample, elle n'avait pas prévu que le destin tiendrait ses ciseaux. Mathilde, la coiffeuse, était une tempête ambulante. 29 ans, originaire de Valence, avec des cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage taillé à la serpe pommette haute, lèvres pleines ourlées d'un sourire en coin, et des yeux noirs comme la nuit catalane. Elle portait toujours un tablier taché de teinture, noué bas sur les hanches, et ses mains, calleuses d'années à dompter les mèches rebelles, portaient l'odeur persistante de lavande et de sel marin. Mathilde avait grandi entre les orangers de sa ville natale, fille d'une veuve fière qui lui avait appris à ne jamais plier devant les conventions. À Barcelone, elle avait ouvert son salon, un havre bohème aux murs tapissés de photos jaunies de Gaudí et de portraits de femmes audacieuses Frida Kahlo, Virginia Woolf, des icônes qui veillaient sur ses clientes comme des gardiennes bienveillantes. Lorsqu'Émilie poussa la porte ce matin-là, fuyant une averse soudaine, Mathilde leva les yeux de son miroir et sentit son cœur s'emballer. « Bienvenue, señora. Qu'est-ce qui vous amène sous mon toit ?» demanda-t-elle en catalan teinté d'espagnol, avec cet accent chantant qui roulait comme les vagues de la Costa Brava. Émilie, maladroite dans sa jupe plissée et son chemisier blanc trop amidonné, balbutia en français approximatif, « une coupe. Simple. Pour changer. » Mathilde rit, un son grave et chaud qui emplit la pièce comme un vin rouge. « Changer ? Oh, ma belle, ici, on ne coupe pas seulement les cheveux. On taille les regrets. Asseyez-vous. » La cape glissa sur les épaules d'Émilie, lourde comme un manteau de secret. Mathilde commença par peigner, ses doigts effleurant le cuir chevelu avec une douceur presque rituelle. Elles parlèrent d'abord de tout et de rien, la pluie qui n'en finissait pas, les sardanes dansaient dans les plazas, le marché de la Boqueria où les tomates rouges semblaient saigner de joie. Mais bientôt, les mots se firent plus intimes. « Vous venez de France, n'est-ce pas ? Vos yeux ont cette mélancolie parisienne, comme dans les films de Truffaut. » Émilie rougit, surprise. « Vous avez l'œil. Et vous ? Valence ? » Mathilde hocha la tête, ses ciseaux dansant avec précision. « Oui, mais Barcelone m'a adoptée. C'est une ville qui avale les âmes perdues et les recrache plus vives. Comme vous, peut-être. » Le moment arriva sans crier gare. « Penche-toi en avant, » dit Mathilde, sa voix descendant d'une octave, chargée d'une urgence contenue. Émilie obéit, le cœur battant, et sentit la main de la coiffeuse glisser sous la cape non pour ajuster, mais pour caresser, un effleurement furtif sur la peau nue de son dos, là où la chemise s'entr'ouvrait. Le temps s'arrêta. Émilie se figea, un frisson remontant le long de sa colonne vertébrale, mélange de peur et d'un désir qu'elle n'avait jamais osé nommer. Mathilde retira sa main aussi vite qu'elle l'avait posée, mais le mal était fait. Leurs regards se croisèrent dans le miroir, les yeux verts d'Émilie, écarquillés de stupeur, les yeux noirs de Mathilde, brûlant d'un feu qu'elle ne pouvait plus masquer. « Pardon, » murmura Mathilde, reculant d'un pas, ses joues hâlées rougissant sous le soleil filtrant par la vitre. Mais Émilie, au lieu de s'offusquer, sentit une chaleur se répandre en elle, un appel primal qu'elle avait étouffé sous des années de convention. « Non. Ne vous excusez pas. C'était. » Elle ne finit pas sa phrase, mais son sourire timide en dit long. Mathilde, reprenant contenance, posa les ciseaux. « La coupe est terminée. Mais si vous voulez, on pourrait. Discuter ailleurs ?
Un café, au moins. Émilie accepta, le cœur en déroute. Elles sortirent dans la rue pavée, l'air embaumant le jasmin et le pin frais. Elles s'assirent à une terrasse ombragée, sous un auvent rayé, et commandèrent 2 cortados fumants. Les mots coulèrent alors comme un torrent. Mathilde raconta son enfance au bord de la mer, les nuits à danser la rumba catalane avec sa mère, les amours fugaces avec des femmes qui passaient comme des ombres. J'ai appris tôt que l'amour, c'est comme la mer, il te noie ou il te porte. Et toi, Émilie? Qu'est-ce qui t'a amenée ici, loin de tes lumières? Émilie hésita, puis se livra. Le mariage arrangé par sa famille bourgeoise, l'homme qu'il avait aimé sans la voir, les nuits solitaires où elle rêvait de courbes féminines dans les pages jaunies de Colette. Je me sentais prisonnière. Barcelone. C'est ma fuite. Le soleil déclinait, peignant la Sagrada Familia en rose et or au loin. Mathilde posa sa main sur celle d'Émilie, cette fois sans cap pour les séparer. Alors, fuyons ensemble un peu. Demain, je t'emmène à la plage de Barceloneta. Pas pour nager, mais pour écouter les vagues parler. Émilie acquiesça, un vertige la saisissant. Ce soir-là, seule dans son appartement, elle se regarda dans le miroir, ses cheveux fraîchement coupés encadraient un visage nouveau, plus libre, plus affamé. Les jours suivants furent un tourbillon. Mathilde devint son guide, sa confidente, son feu. Elle marchait le long de la Rambla, main dans la main sous le prétexte d'une amitié naissante, évitant les regards curieux des passants. Elle partageait des paellas fumantes dans des bodegas cachés, riait aux éclats devant les spectacles de flamenco où les danseuses fouettaient l'air de leurs talons comme des défis à la morale. Une nuit, sous un ciel étoilé sur la colline de Montjuic, Mathilde embrassa Émilie pour la première fois, un baiser salé de mer et de vin, doux comme une caresse interdite. « Tu es à moi maintenant », souffla-t-elle, et Émilie, les larmes aux yeux, répondit, « Et toi, tu es ma libération. » Mais l'ombre planait déjà. Émilie avait laissé à Paris un fil tendu, son ex-mari, Antoine, qui refusait le divorce, arguant d'un amour qu'il n'avait jamais vraiment donné. Des lettres arrivaient, lourdes de reproches, et un soir, alors qu'elle dînait aux chandelles dans un restaurant perché sur les falaises de la Costa Brava, son téléphone sonna. C'était lui, sa voix éraillée traversant les kilomètres. « Reviens, Émilie. Sans toi, je suis perdue. » Elle raccrocha, mais le doute s'insinua, un serpent froid dans le jardin de leur idylle. Mathilde le sentit. « Qui était-ce » demanda-t-elle, ses yeux noirs sont dans l'âme d'Émilie. « Le passé » répondit-elle simplement, mais les mots sonnaient faux. Cette nuit-là, lové dans les draps froissés de l'appartement de Mathilde, un nid bohème aux murs couverts de toiles abstraites et de coquillages, Émilie se blottit contre elle, inhalant son parfum de lavande. « Promets-moi que tu ne me laisseras pas tomber » murmura-t-elle. Mathilde l'embrassa sur le front. « Jamais. L'amour vrai ne tombe pas, il s'envole. » Pourtant, les fissures apparurent bientôt. Émilie, hantée par les appels incessants d'Antoine, commença à se replier. Elle annula un rendez-vous pour travailler sur son nouveau job de traductrice freelance, mais en vérité, elle errait seule dans les jardins du labyrinthe d'Horta, perdue dans ses tourments. Mathilde, blessée par ses silences, se réfugia dans son salon, coupant les cheveux des autres avec une vigueur accrue, comme pour trancher ses propres doutes. « Qu'est-ce qui cloche ?» Mathie lui demanda un jour sa meilleure amie, Carla, une serveuse aux courbes généreuses et au rire tonitruant. « L'amour, toujours l'amour. Elle a un fantôme qui la retient. » Un soir de tempête, alors que la pluie martelait les toits de tuiles rouges, Émilie surgit au salon, trempée jusqu'aux os. « J'ai besoin de toi » sanglota-t-elle, se jetant dans les bras de Mathilde. Elles firent l'amour pour la première fois vraiment, avec une urgence qui balaya les orages intérieurs, des caresses lentes comme une danse de tango, des murmures en français et en catalan mêlés, des corps entrelacés qui redessinaient les frontières de l'âme. Au matin, enlacée, Émilie promit, « Je vais lui dire. Tout est fini avec lui. Pour nous. » Mais le destin, cruel comme un dramaturge grec, avait d'autres plans. Antoine débarqua à Barcelone 2 semaines plus tard, sans prévenir, un billet d'avion payé de sa poche désespérée. Il la trouva dans un café du Born, riant aux éclats avec Mathilde. La scène fut un chaos, cris, regards assassins, un verre renversé qui inonda la table de café noir. « Qui est cette ?
Cette femme, hurla-t-il, les veines saillantes au cou. Émilie, pâle comme un spectre, balbutia, mon avenir. Laisse-moi partir, Antoine. Il partit, vaincu, mais emportant avec lui une graine de poison des mots venimeux qu'il sema dans l'esprit fragile d'Émilie, tu n'es rien sans moi. Juste une fugitive. Les semaines qui suivirent furent un équilibre précaire, un fil tendu entre l'euphorie et l'abîme. Émilie et Mathilde s'accrochaient l'une à l'autre comme des naufragés à une planche, explorant les recoins secrets de leur passion avec une ferveur qui frôlait la dévotion. Elles passaient des après-midi entières à la Casa Batlló, admirant les courbes osseuses de l'édifice de Gaudí comme si elles reflétaient leurs propres corps enlacés fluides, impossibles, magnifiques. Regarde, c'est nous, disait Mathilde en traçant du doigt les mosaïques ondulantes, sa voix un ronronnement contre l'oreille d'Émilie. Et Émilie, les yeux brillants, répondait, oui, un rêve catalan dans une peau française. Mais Antoine n'avait pas capitulé. Ses messages se muèrent en harcèlement subtil, des photos de leur vie parisienne d'antan, des dîners aux chandelles au Ritz, des promenades le long de la Seine sous la pluie fine, des promesses de thérapie conjugale, de seconde chance. Pense à nos amis, à ta famille. Ils te jugeraient, Émilie. Cette aventurière espagnole n'est qu'un caprice. Les mots s'insinuaient, érodant la confiance naissante. Émilie les cachait à Mathilde, prétextant des migraines pour s'isoler, écrivant des réponses laconiques qui ne faisaient qu'alimenter le feu. Mathilde, de son côté, luttait contre ses propres démons. Son salon prospérait, attirant une clientèle fidèle de femmes libérées, des artistes, des professeurs, des voyageuses solitaires qui venaient non seulement pour une coupe, mais pour un conseil chuchoté, un regard complice. Carla, sa confidente, l'avertit un soir autour d'un verre de sangria, « Fais attention, Mathie. L'amour importé a souvent des racines amères. » Elle porte encore son alliance fantôme. Mathilde balaya l'air d'un geste, mais le doute germa. Une nuit, en fouillant par inadvertance le sac d'Émilie cherchant un tube de crème, elle trouva les lettres d'Antoine, froissées comme des aveux. Le choc fut un coup de poignard, trahison, non pas physique, mais émotionnelle. Tu me mens par omission, se dit-elle, les larmes coulant sur ses joues salées. Le conflit éclata lors d'une fête au Palo de la Musica Catalana, un palais de verre et d'or où la musique flottait comme un sortilège. Elles y étaient allées pour un concert de piano Chopin, bien sûr, pour Émilie, des pièces espagnoles enflammées pour Mathilde. Assises au parterre, leurs mains entrelacées, elles vibraient au rythme des notes. Mais au milieu d'un andante langoureux, le téléphone d'Émilie vibra. C'était un SMS d'Antoine, « Je suis en ville. Rencontrons-nous. Pour clore proprement. Café demain, 14h, au Majestic. » Elle l'effaça d'un geste, mais Mathilde avait vu l'éclat de l'écran. Qui, demanda-t-elle, la voix tendue comme une corde d'archet. Dehors, sous les arcades illuminées du Passec de Gracia, l'orage verbal éclata. C'est lui, n'est-ce pas? Toujours lui, cria Mathilde, ses yeux noirs flamboyants sous les réverbères. Émilie, acculée, avoua tout, les messages, les doutes, les nuits blanches. Je l'aime pas, Mathilde. C'est la peur, la culpabilité. Ma mère m'a élevée à croire que l'amour se gagne par le sacrifice, pas par le désir. Mathilde recula, blessée au vif. Et moi? Suis-je ton sacrifice ou ton désir? Si tu doutes encore, alors pars. Je ne serai pas la seconde dans ton cœur. Elle tourna les talons, disparaissant dans la nuit bruissante de tramways et de rires lointains. Émilie erra seule jusqu'à l'aube, les rues de Barcelone se muant en labyrinthe de regrets. Elle rentra chez elle, le corps endolori, et écrivit une lettre à Antoine non pour le revoir, mais pour le congédier définitivement. Adieu. Notre histoire était un mensonge poli. La mienne commence ici, avec une femme qui m'a appris à respirer. Elle l'envoya, un poids en moins, mais le vide avec Mathilde était un gouffre. Des jours passèrent en silence radio. Émilie travaillait frénétiquement, traduisant des poèmes de Lorca en français, cherchant dans les mots la clé pour reconquérir son amour perdu. Mathilde, quant à elle, se noya dans le travail. Son salon devint un sanctuaire de catharsis, elle coupait, teignait, écoutait les confidences des clientes avec une empathie accrue, mais ses nuits étaient hantées par l'image d'Émilie, ses cheveux châtains cascadant sous ses doigts, son rire comme une brise d'été.
Carla l'entraîna à une soirée dans un bar lesbien du Raval, un antre enfumé aux murs graffités de cœurs brisés et de slogans radicaux. Là, entre deux verres de vermouth, une femme aux courbes athlétiques Isabella, une danseuse de flamenco aux yeux verts comme ceux d'Émilie l'aborda. « Tu as l'air d'une tempête qui cherche son port », dit-elle, sa main effleurant le bras de Mathilde. Pour la première fois depuis la dispute, Mathilde se laissa aller à un baiser bref, expérimental, un baume sur la plaie. Mais au matin, seule dans son lit, elle comprit, ce n'était qu'un pansement. Son cœur criait encore le nom d'Émilie. Le destin, capricieux, les remit sur le même chemin lors d'une procession de la Semaine Sainte. Ces rues pavées de la vieille ville envahie de capuches pointues et de cierges vacillants, une tradition qui mêlait foi et théâtre dans une danse macabre. Émilie, attirée par le mysticisme, s'était jointe à la foule. Mathilde, par devoir filial, accompagnait sa mère venue de Valence. Leurs regards se croisèrent au milieu du chaos. Émilie, enveloppée dans un manteau noir, les cheveux noués en chignon lâche, Mathilde, un foulard rouge autour du cou, ses traits durcis par la fatigue. Pas un mot ne fut échangé, mais l'air crépita d'une tension palpable, comme avant un orage d'été. Ce soir-là, Mathilde céda. Elle frappa à la porte d'Émilie, les poings serrés. « Je ne peux pas te haïr. C'est plus fort que moi. » Émilie l'attira à l'intérieur, et elles pleurèrent ensemble, un torrent de larmes qui l'avalèrent en cœur. « J'ai rompu pour de bon. Plus de fantômes. Seulement nous. » Elles se réconcilièrent dans une étreinte fiévreuse, redécouvrant leur corps comme des terres inexplorées, des baisers lents sur la courbe des épaules, des murmures de pardon contre la peau moite. L'amour, ce volcan, se réveilla plus fort, plus profond. Pourtant, la paix fut éphémère. Isabella, la danseuse, ne s'effaça pas si facilement. Jalouse d'un amour qu'elle avait goûté, elle envoya à Émilie une photo anonyme, Mathilde et elle, lèvres scellées dans le bar du Raval. La trahison frappa Émilie comme un coup de couteau, non pas pour l'acte, fugace, mais pour le secret. « Comment as-tu pu » hurla-t-elle au téléphone, sa voix brisée traversant les lignes. Mathilde, acculée, avoua, c'était une erreur, un moment de faiblesse. Toi, tu étais mon tout. Mais les mots sonnaient creux. Émilie raccrocha, le monde s'effondrant autour d'elle. Les jours devinrent un enfer de solitude. Émilie erra dans les parcs de la ville, s'asseyant sur les bancs de la Ciutadella pour regarder les pans déployer leurs queues iridescentes, symboles de vanité, pensa-t-elle amèrement. Mathilde, rongée par la culpabilité, ferma son salon pour une semaine, fuyant vers Valence, chez sa mère. Là, au bord de la mer, elle marcha des heures, les vagues léchant ses pieds nus, cherchant dans le ressac la force de réparer l'irréparable. L'amour n'est pas possession, lui dit sa mère un soir, autour d'un feu de camp. C'est un oiseau qui choisit de revenir. Laisse-la guérir. De retour à Barcelone, Mathilde écrivit une lettre par un SMS froid, mais des pages manuscrites, tachées d'encre et de larmes. Émilie, ma muse, ma tempête. J'ai trahi parce que j'avais peur de te perdre. Mais en te perdant, j'ai tout perdu. Si tu me donnes une chance, je te jure ma vie entière. Pas de secret, plus de doute. Seulement nous, contre le monde. Elle la glissa sous la porte, attendant, le cœur en suspens. Émilie la lut au lever du soleil, filtrant par les volets mi-clos. Les mots la touchèrent comme une caresse, ravivant la flamme. Mais le doute persistait, pouvait-on reconstruire sur des ruines? Elle répondit par un appel, « Viens. Ce soir. Au salon. Là où tout a commencé. » La nuit tomba, lourde d'attente. Mathilde arriva, les mains tremblantes, portant un bouquet de lavande cueilli dans les collines. Le salon était fermé, les miroirs reflétant leurs silhouettes comme des ombres jumelles. « Penche-toi » murmura Mathilde, reprenant les mots du destin. Émilie obéit, et cette fois, la main sous la cape fut un serment douce, ferme, éternelle. Elles s'embrassèrent, scellant une trêve fragile. L'été s'abattit sur Barcelone comme un amant impétueux, transformant les rues en fours ardents où l'air vibrait de guitares flamenco et d'odeurs de churros frits. Émilie et Mathilde, après leur réconciliation, plongeaient dans une lune de miel tardive, un cocon tissé de promesses et de caresses volées. Elles louèrent une petite maison aux abords de Sitges, un village côtier gay-friendly aux plages de sable fin et aux villas blanchies à la chaux.
Là, loin des ombres de la ville, elles apprirent à s'aimer sans peur, des matins paresseux à nager nus dans la Méditerranée, des après-midi à peindre des nues lunes de l'autre Mathilde, avec ses pinceaux maladroits, capturant les courbes douces d'Émilie, Émilie, plume en main, écrivant des sonnets en français pour la peau olive de sa muse. Tu es ma Sagrada, chuchotait Mathilde un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse, face à un coucher de soleil qui saignait orange sur l'horizon. Inachevée, mais divine. Émilie riait, ses yeux verts pétillants comme des émeraudes sous la lune. Et toi, tu es ma Costa Brava, sauvage, indomptable, pleine de secrets. Leur amour, forgé au feu de la trahison, en sortait plus pur, plus nuancé, un mélange de tendresse et de passion qui les unissait comme les racines d'un olivier centenaire. Pourtant, le passé, tenace comme la marée, revint les harceler. Antoine, refusant l'oubli, engagea un détective privé, un homme discret au costume gris qui traqua Émilie jusqu'à Sitges. Les photos arrivèrent par courrier, Émilie et Mathilde enlacées sur la plage, riant au soleil, un baiser volé sous un parasol rayé. Accompagné d'une lettre rageuse, regarde ce que tu es devenue. Une scandaleuse. Ta famille le saura. Reviens, ou je ruine tout. Émilie, lisant ces lignes, sentit le sol se dérober. Elle n'en parla pas à Mathilde immédiatement, craignant de rouvrir les plaies. Au lieu de cela, elle rentra seule à Barcelone pour affronter l'orage. La confrontation eut lieu au Majestic, ce café haussmannien transplanté en Catalogne, avec ses lustres en cristal et ses serveurs guindés. Antoine était là, vieilli de 10 ans en quelques mois, cheveux grisonnants, yeux cernés, un costume froissé qui pendait sur sa silhouette amaigrie. Émilie. Ma chérie. Assieds-toi. Elle obéit, raide comme une statue. Ce n'est plus nous, Antoine. C'était une illusion. Laisse-moi vivre. Il se pencha, les mains tremblantes. Vivre? Avec elle? Une coiffeuse? Tes parents vomiraient. Pense à notre cercle, les dîners, les galas. Tu jetterais tout pour un caprice lesbien? Les mots la giflèrent, ravivant les chaînes de son éducation bourgeoise. Mais au fond d'elle, une voix, celle de Mathilde, murmura « Tu es libre ». Elle partit sans un regard en arrière, le cœur cognant comme un tambour de fête. De retour à Sitges, elle confia tout à Mathilde, qui l'enlaça sans un mot de jugement. Nous affronterons ça ensemble. Appelle ta famille. Dis-leur la vérité. Émilie hésita, mais l'amour la poussa. L'appel à sa mère fut un calvaire, voix chevrotante au bout du fil, silence lourd, puis un sanglot, ma fille. Comment as-tu pu nous cacher ça? Pas de rejet immédiat, mais une distance glaciale qui coupa Émilie comme un vent d'hiver. Je t'aime quand même, conclut sa mère, mais les mots sonnaient forcés. Le vrai chaos survint lors de la Festa Major de Gracia, cette explosion de joie païenne où les rues se parent de guirlandes, de dragons en papier et de feux d'artifice qui percent la nuit comme des étoiles filantes. Émilie et Mathilde s'y étaient rendues pour célébrer, masquées en arlequine, Émilie en domino noir, Mathilde en velours rouge sang. La foule ondulait au rythme des castellets, ces tours humaines vertigineuses où des inconnus se hissent les uns sur les autres en un équilibre précaire. Au sommet d'une plaza bondée, alors qu'un feu d'artifice illuminait le ciel, Isabella surgit de la mêlée, la danseuse, aigrie par le rejet, un verre de vin à la main, les yeux injectés de jalousie. Regardez la belle Française, lança-t-elle d'une voix pâteuse, attirant les regards. Celle qui vole les cœurs espagnols pour les briser. La foule rit, pensant à une boutade de fête, mais Mathilde pâlit. Isabella, ivre de rancune, cracha le poison, demande-lui pour le baiser, Mathilde. Ou plutôt, pour les nuits qu'on a passées avant que tu ne reviennes la supplier. C'était un mensonge amplifié, une exagération malveillante d'un baiser fugace, mais il frappa Émilie comme un éclair. La trahison, cette hydre, relevait la tête, non plus un secret, mais une calomnie publique. Mathilde nia, furieuse, attrapant le bras d'Isabella. Tais-toi, salope. C'était rien, un instant stupide. Mais le mal était fait. Émilie, les larmes coulant sous son masque, se fraya un chemin dans la foule, le cœur en lambeaux. Elle courut jusqu'au bord de la plaza, s'effondrant contre un mur couvert de fleurs en papier. Les feux d'artifice explosaient au-dessus, indifférents à son désespoir rouge, vert, or, comme des éclats de son âme brisée.
Mathilde la rejoignit, haletante. Écoute-moi. C'est faux, tout faux. Isabella est une vipère blessée. Je t'aime, toi seule. Mais Émilie, aveuglée par la douleur, repoussa sa main. Combien de fois, Mathilde? Combien de moments stupides avant que je ne sois assez? Je suis fatiguée d'être la seconde, la fugitive. Les mots jaillirent comme un torrent, des années de doutes accumulés son mariage, les appels d'Antoine, maintenant ça. Mathilde, à genoux dans la poussière de la fête, pleura. Tu es ma première, ma dernière. Sans toi, je suis vide. La foule autour d'elle s'était tue, formant un cercle silencieux de témoins des vœux sinaux curieux, des fêtards émus, un cœur muet à leur drame. Émilie s'enfuit dans la nuit, les rues de Gracia se muant en un dédale de lumière clignotante et de musique assourdie. Elle rentra chez elle, barricadant la porte, et passa la nuit à sangloter, relisant les lettres de Mathilde comme des reliques. Au matin, un coup discret, Carla, l'amie fidèle, venue en messagère. Elle est dévastée, Émilie. Isabella a menti pour se venger, elle a harcelé Mathilde des semaines. Laisse-la s'expliquer. L'amour, c'est pas une danse parfaite, c'est un tango avec des faux pas. Hésitante, Émilie accepta une rencontre au salon, neutre terrain. Mathilde arriva brisée, cheveux en désordre, yeux gonflés, un bouquet de lavande fané à la main. Je jure sur ma mère, sur la mère qui m'a vu naître, il n'y a eu qu'un baiser, ivre et oublié. Tu es mon univers. Elle tendit une preuve des messages d'Isabella, fou de jalousie, avouant son mensonge. Émilie, touchée malgré elle, l'embrassa un baiser salé de larmes, chargé de pardon fragile. Plus de secrets. Plus de doutes. Ou c'est fini pour de bon. Elles se réconcilièrent une fois de plus, mais la cicatrice saignait encore. L'automne pointait, avec ses pluies fines qui lavaient les rues, et elles décidèrent de partir un voyage à Valence, chez la mère de Mathilde, pour panser les plaies en famille. Là, sous les orangers lourds de fruits, elles marchèrent main dans la main, racontant leur histoire à la vieille femme aux yeux perçants. L'amour vrai endure les tempêtes, dit-elle, bénissant leur union d'un regard approbateur. Pour la première fois, Émilie se sentit ancrée, non plus fugitive, mais chez elle. L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau gris perle, tempérant les ardeurs de l'été en une mélancolie douce, propice aux confidences. Émilie et Mathilde, marquées par les épreuves, émergèrent plus fortes, leur amour un phare dans la brume. Elles transformèrent le salon en un espace hybride, un café coiffure où les clientes venaient non seulement pour une coupe, mais pour des ateliers d'écriture et de danse, un hommage à leur passion partagée. Émilie y lisait des extraits de ses traductions, sa voix française roulant comme du velours sur les mots enflammés de Lorca. Mathilde, entre deux rendez-vous, guidait des cercles de discussion sur l'amour queer, ses anecdotes tissées de rires et de larmes. Antoine, enfin, s'effaça. Un matin, une lettre arriva, pas de menace, mais d'acceptation. J'ai compris. Sois heureuse. Pardonne-moi. Émilie la brûla sur le balcon, les cendres emportées par le vent du large, un rituel de libération. Sa famille, lentement, tendait une main, un appel de sa sœur, curieuse et ouverte, promettant une visite. Maman s'adoucit. Elle veut te voir avec elle. Le mot resta suspendu, mais c'était un pas. Pourtant, le vrai test vint avec Isabella. La danseuse, rongée par sa propre solitude, tenta une dernière attaque. Un soir, ivre, elle surgit au salon lors d'un atelier bondé, hurlant des accusations. Voleuse de cœur. Tu as ruiné Mathilde. La scène tourna au drame, chaise renversée, cliente choquée, Émilie figée. Mais Mathilde, cette fois, ne flancha pas. Elle s'avança, calme comme la mer en hiver. Sors d'ici, Isabella. Ton poison ne nous atteindra plus. Trouve ta paix, comme nous l'avons trouvée. Appelée par la police locale pour trouble à l'ordre, Isabella partit en larmes, un miroir brisé de sa propre douleur. L'incident, au lieu de les briser, les unit. Émilie, cette nuit-là, proposa, fuyons pas plus loin. Restons. Construisons. Mathilde, les yeux humides, acquiesça. Elles achetèrent un appartement ensemble dans le Poble Sec, un quartier ouvrier aux balcons fleuris et aux bodegas chaleureuses. La rénovation fut un acte d'amour,
Mathilde peignant les murs en bleu Méditerranée, Émilie posant des étagères pour leur livre, une bibliothèque mêlant Proust et Cervantes, Colette et Alejandra Pizarnik. Le printemps revint, explosif, avec ses jacarandas violets cascadant sur les avenues. Elles adoptèrent un chat errant, une femelle grise aux yeux jaunes, nommée Luna, symbole de leur nuit lunaire. Et un soir de mai, lors d'une randonnée au parc Güell, sous les mosaïques ondulantes qui semblaient danser au vent, Mathilde s'agenouilla. Pas d'anneau clinquant, mais une bague simple en argent martelé, gravée d'un « pour toujours » en catalan. « Épouse-moi, Émilie. » Pas pour la loi, mais pour l'âme. Émilie, riant à travers les larmes, dit oui, scellant leur vœu d'un baiser qui effaça les ombres. Le mariage fut une célébration intime, sur la plage de Barceloneta au lever du soleil. Une dizaine d'invités, Carla, la mère de Mathilde, la sœur d'Émilie venue de Paris, des clientes fidèles. Pas de prêtre, mais une amie officiant, lisant des vœux écrits à 4 mains, dans les tempêtes de la vie, nous serons nos ancres. Dans les joies, nos vents. Elles échangèrent des alliances, simples cercles d'or, et dansèrent pieds nus sur le sable, au son d'une guitare acoustique jouant « Bésame Mucho ». Les mois suivants furent un havre de paix humaniste. Émilie publia un recueil de nouvelles, des histoires de femmes aimant des femmes, inspirées de leur odyssée, acclamées dans les cercles littéraires parisiens et barcelonais. Mathilde étendit son salon en un collectif féministe, offrant des formations gratuites à de jeunes coiffeuses issues de milieux modestes. Ensemble, elles s'engagèrent, des marches pour les droits LGBTQ+, dans les Ramblas, des dons à des refuges pour femmes battues. Leur amour n'était plus un refuge égoïste, mais un phare pour d'autres âmes errantes. Un an jour pour jour après leur rencontre, elles retournèrent au salon. Mathilde, ciseaux en main, dit « Penche-toi ». Émilie obéit, un sourire complice. La main glissa sous la cape, non plus un effleurement timide, mais une caresse assurée, un rappel de leur genèse. « Tout a changé, et rien n'a changé », murmura Émilie. Mathilde rit. « Si, ma chérie. Nous avons changé. Pour le meilleur. » Et ainsi, dans la lumière tamisée de ce sanctuaire catalan, leur histoire s'acheva non en apothéose dramatique, mais en une quiétude profonde, un amour humain, imparfait, éternel. Barcelone, témoin indifférent, continua son chant, vague, guitare, rire. Et elles, enlacées, marchèrent vers l'horizon, deux âmes fusionnées dans la danse infinie de la vie.